Хуыцау табу дӕхицӕн. Ӕнӕниз нымӕстӕй хуыздӕр ницы ис моздоу хорздзинадӕй хайджын куыд ӕм не ппӕт дӕр ахӕм амонӕн кӕд сӕ балӕвар кӕн. Абон мӕнӕ не ртӕ кӕрдзыны нӕ кӕстӕры фӕдыл конд сты ӕмӕ абон куыд у, куыд рӕсугъд у, куыд ӕнӕниз у, ацы ӕнӕниздзинад кӕрӕй-кӕронмӕ куыд ахӕсса, ахӕм амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Адӕмы хсӕнмӕ рӕсугъдӕй куыд рацӕуа, ирон лӕгӕй ахӕм амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Уӕ райсом хорз, ӕмӕ уыл сызгъӕрин райсомтӕ кӕнӕд нӕ ирон адӕм, стӕй Ирыстоны цӕрджытӕ. Абон мӕнӕ уазӕгуаты стӕм Чочиты бинонтӕм ӕмӕ тынг рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ ӕрбахаудыстӕм Батрадз, нӕ? Абон мӕнӕ кӕстӕрӕн йӕ гуырӕн бон у ӕмӕ мах дӕр мӕнӕ не сфӕлдыстадон къорд арфӕ кӕнӕм ацы рӕсугъд хъуыддаджы фӕдыл. Байрӕзӕд, бахъомыл уӕд, фылдӕрӕй чи уарзы, уыдоны фӕндиаг уӕд. Батрадз, ӕнӕмӕнг уыдзысты ма уӕм уазджытӕ, фӕлӕ хорз ӕмӕ фыццӕгтимӕ мах стӕм, махӕн дӕр иу ӕхсызгон у. Ӕз ӕй зонын, дӕуӕн ис тынг бирӕ хӕлӕрттӕ, тынг бирӕ зонгӕтӕ, стӕй дын де сфӕлдыстад чи уарзы, ахӕм адӕмтӕ дӕр бирӕ нӕ, алы кары, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Емӕ абон дын ахӕм фадат ис, ӕмӕ сын салам ратт. Стыр хицау нӕ дӕн, пенсийы рацыдӕн уже кӕддӕр цы куыстон, уый уыдон дӕр фесты. Ӕмӕ мӕнӕ куыд пенсионер ирон лӕг, ӕрмӕст мӕ бон у зӕгъын, бӕсты сабыр уӕд фыццаджыдӕр. Бӕсты сабыр уӕд, кӕстӕртӕ дзӕбӕхӕй рӕзӕд. Батрадз, гъер дӕ хорзӕхӕй ӕмӕ ма нӕ базонгӕ кӕн мӕнӕ дӕ рӕсугъд бинонтимӕ. Дӕ фарсмӕ Фатимӕ бады. Фатимӕ дӕр уӕхиуыл ныффыстат. Уый мӕхи у, мӕхи сӕгӕй дӕр. Йӕ сӕрхицау бынтондӕр. Адджын хион зонӕм ӕй. Ӕмбисӕхсӕв дӕр фӕдзурӕм ӕмӕ уӕлхъус лӕудзӕн. Фатимӕйы фарсмӕ Фарн бирӕ нӕ фырт бады. Руслан, Чочиты Руслан. Да, Руслан Батразович. Йӕ фарсмӕ йӕ мад Марина. Марина. Чочиты. Ну да, Чочиты, ну Марина ном мыл нӕ бады, фӕлӕ Марусяйы хонӕм. Мӕ ныхмӕ та ӕгӕрцыл рӕсугъд чызг. Диана Батразовна. Ну, зӕронд папа дӕн, честно говоря. Нырма скъоладзаутӕ сты, стӕ уже иуӕй хатт хистӕры дӕр фӕбадын, афтӕ стыр бадты мидӕг. Папа у папа, цыфӕнды кары дӕр, нӕ? Ну да. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сӕ сӕр бӕрзонд хӕссынц Руслан дӕр ӕмӕ Диана дӕр нӕ папӕйӕ. Уарзтон тынг бирӕ дӕу мӕ хуры хай, фӕлӕ нӕ фӕдӕ ды мӕн. Ныр дӕ сагъӕстӕй у рӕсугъд чызгай, риссы мӕ зӕрдӕ мӕнӕн. Ныр дӕ сагъӕстӕй у рӕсугъд чызгай, риссы мӕ зӕрдӕ мӕнӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи кӕдӕй хъуыды кӕныс, нӕ? Хиосы моментӕй абоны онг дӕ ды аивады нӕ къахӕй сӕрмӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕйырдӕм фӕдӕ? Мады фыд чи уыди ахӕм музыкалон уыдонӕй? Мад фӕндырӕй цагъта. Йӕ рӕстӕджы хуымӕлӕджы уый, ну афтӕ, афтӕ дзырдтой йӕ карӕнтӕ, йӕ рӕстӕджы хуымӕлӕджы уымӕй фӕндырдзагъд нӕ уыди. 14, 13 азы мыл цыдис, мӕ мӕ мад фӕндыр райхӕлдтон. До винтика. Ахӕм над мӕ фӕкодтой, ахӕм над. Цы дзы зары, ома, Кӕсма. Да. Ӕмӕ уӕддӕр кӕсма вот азтӕ раздысты ӕмӕ вот хабармӕ ӕрхаудтӕн. Фыд дӕр, в смысле, афтӕ-иу хъӕлдзӕг куы уыдис. Уарзта нӕ, фӕлӕ фӕндыр райста ӕмӕ цыдӕртӕ да. 20 азы мыл цыдис. Куы райдтон сӕ сыхӕгтӕ лӕппумӕ баян уыдис ӕмӕ райстон ӕмӕ цыдӕр бацамыдта ӕмӕ зацагътон цыдӕртӕ. Нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн, зӕгъ, вот у Жорика хороший баян, зӕгъ, бакодтон. Сразу. Ахмед Семенович, дыккаг бон кӕсын цыдӕр дынджыр чемоданимӕ ӕрбацыд. Вот тебе, сынок, баян. Зачем, кто тебе просил, нӕ мӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ хоккей, футболӕй хъазынц, ӕз та чемоданимӕ скъолайы ӕрбацу, чемодан райс ӕмӕ та фӕстӕмӕ скъолайы нӕм уыд кружок. Мӕ та фӕстӕмӕ скъоламӕ бацу. Уым очередь лӕуу. В общем, цалынмӕ дыууӕрдӕм кодтон, уже ӕддейы ничиуал уыди. Ӕмӕ уже нал мӕ хъӕуы. Ницы мӕ рауади уым. Самоучителӕн йе мбихс уже куы цагътон, уӕд ӕй мӕ ӕрцахста мӕ ахуыргӕнӕг, нотӕтӕ нӕ зонын, уый. Дӕхӕдӕг-иу цы ацагътай нӕ слух нӕ? Репетици, в смысле, занятиты цы ацагъта, бахъуыды кодтон нӕхимӕ ӕрбадтӕн. Ембих уже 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 произведения были, «Одинокая гармония» Бондармая хъуыды кӕнын. Ӕз зӕгъдын, о, уый та он перевернул этот лист барӕй. Ӕз та цӕгъдын дарддӕр. Мӕ дӕуӕ дӕр сӕхстан. Ӕмӕ дуне тупойтӕ фӕдзырдта, в общем, тӕргайхуызӕй рацыдтӕн уырдӕм, Чочкинӕн загътон, зын нал цӕуын агрономмӕ. Ну, Фӕлӕ дӕ училищемӕ та нӕ бауагъта, нӕ? Загъта уый професси. Какой ты дзурыс? Ацы сахуыр кӕ, професси райс, стӕй фӕстӕ кафыс, зарыс, уый дӕхи бар. Зӕй афтӕ бамбӕрстон, тӕлфаг сывӕллон уыдтӕ, нӕ? Тынг. Уый уӕздан загътай. Мӕ фыды зӕрдӕ маринаг дӕ сволочь. Бон цыппар нады баййӕфтон. Куы ме фсымӕрӕй, куы мӕ фыдӕй, мӕ мад дӕр фӕстейы нӕ баззади. Цыппар азы дыл цыди, афтӕмӕй Ирыстонӕй ацыдыстут кӕсӕгмӕ, нӕ? Да. Ахмӕт чи у, мӕ фыд санаторимӕ уырдӕм ацыди. Мӕ цалынмӕ санаторийы уыдис, уым хӕдзар дӕр ссардта, куыст дӕр ссардта, хал дӕр ӕрбацыдис ардӕм, ӕмӕ нам мы переезжаем. Опа. Ӕваст. Ну, стадыстӕм, ацыдыстӕм. Мады фӕндыдис ардӕм кӕддӕриддӕр. Мӕ уже азтӕ куы рацыдысты, уже Махаримӕ базонгӕ дӕн, Плит Махаримӕ, этот, Ирыстоны хицау. Мах Кӕсӕджы ансамблимӕ, уыдон та Ирыстон, Тбилисы иуылдӕр этот, иу раны цардысты. Ном фембӕлдыстӕм, ӕмӕ чидӕр этот, загъта, этот, нӕ хӕстӕг Бататы Таня ЦК-м кусы, этот, арбитражы. Уый кафгӕ кодта Махармӕ. Кӕрӕдзи куы ауыдтам, о, Танюшка, привет, привет, ӕмӕ в общем, рахъӕри кӕсӕгӕн ирон лӕппу фӕндырӕй цӕгъды. Мӕ ер райдыдтон, вот как раз вот. Ӕмӕ изӕрӕй мӕм Цопоев Володя рухсаг и дзӕбӕх лӕгӕдис. Аккордеонимӕ ӕрбацыдис, мӕнӕ ирон лӕппу дӕ, о, мидӕмӕ. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фӕцагътам, райсомӕй Махармӕ бацыдис мӕнӕ ацы лӕппу Ирыстонмӕ ласинаг у. Ӕмӕ как раз техникум фӕстӕ фӕдӕн, нырма цыдӕр знанитӕ дзы уыдис. Афӕдзырдӕг фӕахуыр кодтон ӕмӕ цалынмӕ ахуыр кодтам, в смысле цалынмӕ уым вот концерт уыдис Ирон театры Аланимӕ иумӕ, ну, совместный. Ну, Ирыстон тогда этот ансамбль фидар уыди тынг, уӕлдайдӕр чызджытӕ, стӕй лӕппутӕ дӕр тынг ансамбль уыди. Ӕмӕ Альбина концерт ауыдта, мадам Асарата чи у. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕй бамбарын кӕнӕм. Батрадз ныртӕккӕ дзуры Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕйы тыххӕй, нӕ Байаты Альбинайы тыххӕй. Уый уӕд уыди паддзахадон ансамбль Аланы сӕргълӕууӕг, нӕ? Ӕмӕ уӕд райдыдтай кусын оркестры, нӕ? Аланы оркестры, нӕ? Ансамбльмӕ куы бахаудтӕн, Тотойты Казбек, Хаситы Алик, Богов, Заур, уым цы хуызӕнӕгтӕ уыдысты, вот такие грудинки, иу афтӕ там цыппӕрдӕсы бӕрцы. Диссаг цы у чызджытӕ, нӕ? Аразӕгыл дӕр ахуыр кодта, стӕй ма мӕнӕ базарады техникумы дӕр нӕ, фӕлӕ аивад ахӕм тыхджын у, уӕддӕр йӕхимӕ куыд айста, нӕ? Ӕмӕ фӕсмон кӕныс иу? На, ницы фӕсмон кӕнын, пындӕр. Ӕз цард фӕкодтон се ппӕт дӕр афтӕ. Аивады руаджы Батрадз федтай цас бӕстӕтӕ, нӕ? Глобус райс мӕ ӕфтӕр зил. Мӕ куы кӕм бауромай, кӕд уым дон нӕй, уӕд уым уыдтӕн. Уый дӕр хорз у, нӕ? Стӕй ма дӕуӕн дӕр дӕ арӕхстдзинад чи у, уый фидарӕй-фидардӕр кодта, нӕ цас цӕгъдтытӕ базыдтай, нӕ? Бирӕ, бирӕ. Мӕнӕ этот театримӕ Аргентинӕйы куы уыдыстӕм, уӕд 40 долларов, по-моему, билет уыди уырдӕм. Уый мӕнӕ бирӕ рӕстӕг кӕм фестут, нӕ? О, афӕдзырдыгон Буэнос-Айрес. Иунӕгӕй ацыдтӕн танго-клуб, живой оркестр. Сӕ фӕндыртӕ мын ахӕм кубиктӕ. Ну, это их не аргентинская. Ну, диссаджы цагъд. Это живой оркестр, дыууӕ фӕндыры, там, кларнет, скрипка, контрабас, вот, ну, танго куыд вӕййы. Лучший танго-клуб Аргентины ахъуыды кӕ, уым цытӕ федтон, уым цытӕ фехъуыстон. Уыдӕттӕ ахӕм передачӕтӕ иу дӕс хъӕуы. Цӕмӕй уыдон радзурай, уӕдӕ. Батрадз, дӕ хуызӕн фӕндырдзӕгъдджытӕй фӕзӕгъынц виртуоз. Ды дӕ виртуоз, нӕ? Кер дӕуӕн ис дӕхи почерк. Дӕ хуызӕн тынг кӕй бафӕнда, нӕ уый дӕр нӕ ацӕгъддзӕн исты ахӕм. Уымӕн ӕмӕ нотӕтӕ нӕ зонын. Уыдон цӕуынц зӕрдӕйӕ, нӕ? Булат мӕн фыццаг хатт куы федта, мӕнӕ тебе учиться надо. Как раз кӕсагӕй не рбацыдтӕн. Ӕмӕ зӕн я говорю, Булат Гапович, мы я говорю, хорз у, фӕлӕ зӕн я говорю, цӕмӕй кӕсгон цагъдӕй зӕн тройкӕ мын сывӕрай, уӕд зӕгъын я говорю, уыцы къафӕзӕн, кӕсгон къафӕзӕн хъуамӕ раст ма уымӕн ме ды раст нӕ ныффыстай. Нӕй гӕнӕн ирон кӕсгонау хорз цагъд кӕнӕ иннӕрдӕм, нӕ? Алчидӕр йӕхи цӕгъдтытӕ хуыздӕр цыфӕнды фӕндырдзӕгъдӕг куы уай, уӕддӕр туг-туг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕд-хъӕдугмӕ нӕ цӕгъддзынӕ, уыдон сӕхӕдӕг куы цӕгъдынц. Хӕстӕгмӕ ис искӕдӕн, фӕлӕ иуӕй-иу хатт иу зӕронд ус райсдзӕни фӕндыр ӕмӕ афтӕ дисӕй мӕлын, цӕрӕнбонты афтӕ куы никуы ацӕгъддзынӕн. Уый та хъуджы бынӕй раздис, йӕ къухтӕ йӕ наждачкӕй уӕлдай нӕ. Уӕдӕ Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕрдӕ цы цӕуы, зӕрдӕмӕ дӕр уый цӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хиосы сусӕгдзинад у, нӕ? Ды ма зарджытӕ дӕр фыссыс, нӕ? Уый кӕддӕр Кӕддӕр, фӕлӕ уыцы зарджытӕ афтӕ Куыстӕуы зарджытӕ. Ӕз мӕнӕ куы хъуыстон иу дӕ зарджытӕм, нӕ, уыцы зарджытӕ ма ныр дӕр мӕ хъустыл уайынц. Уый вот. Ӕз сӕ арӕх нӕ хъусын ныр. Мӕнӕ уыцы зарӕг дӕу у зӕрдӕ. Фӕрисы фыруарзтӕй судзы, нӕ? Ӕркӕсыс, бахъуыды кодтон. Не, ну хорз зарӕг рауади. Фатимӕ дон та Батрадзы зарджытӕй кӕсынц. Афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ цыма ӕнӕхъӕн сборники кӕцы зарджытӕй хъӕуы? Опус номер 45. Цыфӕнды циндзинады дӕр Батрадз ды афтӕ райдианӕй кӕронмӕ нӕ? Батрадз цыфӕнды зарӕг дӕр куы азара, уӕд уый, куыд ӕй загътай, зӕрдӕмӕ-зӕрдӕмӕ. О, зӕрдӕйыл сӕмбӕлы. Зӕрдӕйыл сӕмбӕлы, именно, именно афтӕ. Цыфӕнды зарӕг дӕр куы азара, уӕд. Йӕ цагъдмӕ ӕнцон у кафын? Ӕнцон. Конечно, ӕнцон у. Батрадз, уый кӕцы азты уыди ансамбль «Суадон» куы сарӕзтат? 89-ы аз уыди «Суадон» кусын куы райдыдтам. Ӕнӕуый та ансамбль, госансамблы подвалы цалдӕр аз фӕбадтыстӕм, афтӕ нӕхицӕн зарджытӕ кодтам. Там еще Шалбит Казик, Рухсагот, Эльбрус, Рухсагот, Худалты. Хеусы ансамбль Хеусы рӕстӕг ахӕм ӕхсызгондзинад ӕрхаста. Бониемӕй уӕлдай нӕ уыдыстӕм. Бонием алы хъӕуы мидӕг дыгай концерттӕ лӕвӕрдтам. Гыццыл хъӕуы мидӕг стыртӕ дӕр. Елхотты цас цыдаид 800, да, иу 600-800. Мидӕмӕ чи бацыдис, ӕддейы бӕрц ма баззади адӕм. Ӕмӕ та цалынмӕ концерт дӕттӕм, дыккаг билеттӕ уже уӕй кӕнынц, ӕмӕ зӕн, я говорю, 15 минуты зӕн, я говорю, перерыв, ӕмӕ та ногӕй райдайдзысты. Мӕ сымах дӕр разӕнгард кодта, уый, нӕ? Кӕй нӕ фӕнды, ӕмӕ адӕм, адӕм дӕ уарзынц, адӕм дӕ афтӕ сӕ къухты рахӕсс-бахӕсс кӕнынц. Мӕ куыд лирикон уыдысты, нӕ сымах та ма цалдӕр хъӕлӕсӕй сӕзарыдыстут, нӕ мӕ афтӕ куыд аив уыдысты хуызӕй дӕр ӕмӕ куы зӕгъын, хъӕлӕстӕ дӕр рӕсугъд. Мӕ дзыппытӕ запискӕтӕ тӕккӕ дзаг уыдысты алы концерт фӕстӕ. Марина, уыцы рӕстӕг куы уыдаис йӕ фарсмӕ, уӕд дын ӕнцон нӕ уыдаид, уый дын зӕгъӕм бӕлвырд. Уымӕн мӕ иумӕ уыдыстӕм, нӕ, иумӕ, мӕ иумӕ куыстам, иумӕ куыстам. У нас и сценки были, и песни, и музыка, и танец был. Алик Зусов с этой, с Ларисой Хистановой пара была, и там танец был. Да, там программа. У нас хорошая, у нас вкусная программа была. Живая энергетика, вот когда ты играешь, это ты любой микрофон, он всегда тормозит человека. Батраз, гьер афтӕ арӕхдӕр нал ис сценӕйыл дӕр фенӕн, нӕ стӕй мӕнӕ циндзинӕдты дӕр уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ гьер дӕ изӕрӕй куы райхъал кӕнай, уӕддӕр цагъддӕр ӕмӕ зарӕг дӕр сӕ бынаты уыдзысты. Уӕдӕ, уӕдӕ, афтӕ куыд ныууадздзынӕ? Афтӕ уадзӕн нӕй. О, мӕ уарзон чызгай, сусӕг ма кӕн дӕ къах, сусӕг ма кӕн дӕ уарзт, науӕд та тынгдӕр Марийы зӕрдӕ фӕтоны фыруарзтӕй ссудзы, Марийы дӕ кастӕй рагӕй. Бамбар мӕ чызгай, дӕуӕн кӕй зӕлы ӕнусмӕ мӕ зарӕгӕй. Бамбар мӕ чызгай, дӕуӕн кӕй зӕлы ӕнусмӕ мӕ зарӕг. Это... Мӕнӕ встречатӕ нӕ вӕййы школьниктӕн, цугӕн иу 30 лет раздис ӕмӕ объяв замсартӕн, афтӕмӕй ардӕм сырдтой лӕппутӕ, встреча, зӕгъгӕ. Ну, цыдыстӕм, ӕрӕмбырд стӕм, ахуыргӕнӕн бацыдыстӕм, идарет ракодтам, рестораны сбадтыстӕм, все куыдымӕ. Кӕмӕй цы рауади, зӕгъгӕ, ды чи дӕ, ды чи дӕ. Мӕнӕн Марат Курбан, а это артист будет, это по-любому. Этот артист. Мӕнӕ мӕ скъолайы дӕр зыдтам, что алцыдӕр кодтон, зӕргӕ, цӕргӕ, кафгӕ, цӕмӕй къаддӕр уроктӕм ма цӕуон. Уыдон дӕр сбӕззыдысты царды, нӕ? Алы куыст дӕр хъӕуы. Хъуамӕ иуылдӕр юристтӕ уой ӕмӕ иуылдӕр бухгалтертӕ уой. Екфак хъуамӕ фӕуай, иуылдӕр этот юрфак фӕуай и все. Стӕй фӕстӕ сӕ юрфактимӕ ортӕ базары дзаумӕттӕ уӕй кӕнынц. Йӕ уый тыххӕй фондз ӕхсӕз азы ахуыр кодтон. Тынг раст дзурыс. Дӕ курдиат райхӕлд ӕмӕ бамбӕрстай, мӕн адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Кӕй кӕн банкъардтай? Гыццыл лӕппуйӕ. Гыццыл лӕппуйӕ, нӕ? Кафка кодтон ӕз. А, Кафка кафынӕй, нӕ? Да, я себя в зеркало видел, я себя в зеркало хорз кафыдтӕн, честное слово. Вот мӕхицӕй ӕппӕл райсом нӕ басӕтдзынӕн. Мӕнӕ уырыссагау обаяние, зӕгъгӕ, нӕ, афтӕ хуыйны, нӕ? Ӕмӕ афтӕ куы бахудыс, нӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ... Уый раджы замантӕ каналы. Залы чи вӕййы, уыдон алчидӕр ӕй йӕхимӕ фенкъары, уый мӕнмӕ худы, зӕгъгӕ, нӕ? Стӕй ма мӕнӕ федтон хиуӕттӕм циндзинады хъуыддаджы фӕдыл еум уыдысты. Алы дыккаг уазӕг дӕр-иу ын йӕ ӕрхоста, зӕгъгӕ, куыдтӕ? Мӕнӕ цыма йӕ рагон зонгӕ у, нӕ? Батрадзыл дис дӕр кодтон, алкӕмӕ дӕр дзы бахудти, алкӕл дӕр бацин кодтам, хеуӕн таргъ нӕ, нӕ? Альбина, дӕхицӕй нӕ зоныс, хорздзинад йеддӕмӕ ницы у, нӕ? Адӕмӕн хӕссыс хорздзинад, ӕмӕ Гайддӕр ма дӕ адӕм хъуыды кӕнынц ӕмӕ гайддӕр ма дӕ дӕ исчи бакуырдзӕнис. Нал ма хъуыды кӕныс. Уырыссаг хороший след оставь, хорз фӕд ныууадз. Чи зоны дӕ фӕстӕмӕ разилын хъӕудзӕни мӕ ус фӕдыл фӕстӕмӕ ацӕуын. Мӕ фӕд куы нӕ уа, уӕд куыд цӕрыс? Ӕвӕццӕгӕн, Маринӕ Батрадзӕн йӕ худӕг цаутӕ, йӕ анекдотты хуызӕн сӕ афтӕ чиныг сӕ рауадзӕни, чиныг. Ну, чиныг дзы нӕ рауайдзӕни. Рауайдзӕни. Нӕ, ӕвзӕр дзыхӕй дзы бирӕ нӕ бауадздзысты. Ӕнӕуи куы уадзиккой, уӕд цыппар томы рауагътаид. Марина, Тер ды дӕр уӕздан нӕм хъусыс фӕрсӕй, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр зӕгъай мӕнӕ Батрадзы сфӕлдыстады тыххӕй. Дӕуӕн та цӕмӕй балхӕдта дӕ зӕрдӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр йӕ рӕсугъд фӕндырдзагъдӕй сывӕллон ма куы уыдтӕн, афтӕ зӕгъӕм, ахуыр ма кодтон скъолайы, уӕд-иу цыдыстӕм сӕ концерттӕм. Тынг зындгонд ансамбль уыдысты уӕд Суадонӕй, Суадоны ансамблимӕ. Мӕ уӕд рӕстӕг чи зыдта, мӕ рӕстӕг рацӕудзӕн. Ды дӕр равзӕрстай уӕд аивӕдты училище, нӕ? О, аивӕдты училищемӕ бацыдтӕн ӕз дӕр, университет дӕр фӕдӕн. Уый дӕхи фӕндыди ӕви ныййарджытӕ загътой? Мӕхи фӕндыди уӕд. О, стӕй Батрадзы зарджытӕм, цӕгъдтытӕм-иу арӕх хъуыстам. Бинонты хсӕн, нӕ? Бинонты хсӕн дӕр, о. Стӕй мӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъта. Мӕ мады фыд та кафын уарзта. Ханты цагъды. Уый фӕстӕ цард афтӕ рауад, мӕ бинонтӕ скодтам. Ӕгайтдӕр ма ды дӕр, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм ныфстӕм разынди, нӕ, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй не ппӕт дӕр нӕ, Батрадз азтӕй хистӕр у. Афтӕ сарӕзтай бинонты цард, нӕ, ӕмӕ абон мӕнӕ афтӕ кӕрӕдзийы ӕмбарут, кӕстӕртӕ дӕр мӕнӕ уӕ цуры, ӕмӕ аивад ма уӕлдайдӕр хӕдзармӕ бинонтӕм ӕввахс куы вӕййы, уӕд уыцы бинонтӕ сты амондджын. Фӕндыры цӕгъдын уӕлдай ма Батрадз фӕкӕны фӕцалцӕг кӕны, фӕкӕны ногӕй дӕр фӕндыртӕ. Ӕмӕ нӕм уый фӕрцы дӕр бирӕ, о, бирӕ уазджытӕ вӕййы. Мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр, зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр ахӕм музыкалон изӕртӕ уӕм рауайы, Мой папа, он очень легендарный человек, он знаменитый. В свое время он также много концертов давал, за границами бывал. Он лучший гармонист, я считаю. Папа почти каждый вечер играет на своей гармошке, когда, например, проверяет ее звук или же просто для себя поиграть, для души. Бывает очень приятно слушать его игру, очень красиво, что отличается от других исполнителей очень сильно. Он всегда добавляет какие-то свои детали, чего не делают остальные. Также он на школьных мероприятиях нам всегда помогает, с радостью может помочь при любых праздниках в школе. Я люблю с ним петь на этих мероприятиях. У нас есть песня, где мы вместе пели. Директоры мӕн ӕвӕццӕгӕн дыууӕ хатт кӕстӕр у, нӕ? Ӕмӕ лӕг фсӕрмы дӕр кӕны, ӕрмӕст сывӕллӕтты мухар, уый та мӕнӕй фсӕрмы кӕны. Ӕмӕ зӕн, я говорю, дзӕгъӕл фсӕрмытӕ ма кӕм, зӕн, нӕ бон цы у, фӕкӕсдзыстӕм, я говорю. Кӕд мӕ бон у, цӕмӕннӕ? Куы нӕ зонай, уӕд зӕгъ, нӕ зонын. Я всегда удивлялся, сколько у моего папы знакомых. Вот куда только не пойдем, он везде почти встречает. Вот где-то поздоровается с кем-нибудь, вот поговорят, посмеются. И один раз вот мы с сестрой вот переделывали телефон папе, телефонную книжку. Там столько контактов было. Ма дзы чызджытӕ фылдӕр уыди, нӕ? Сылгоймӕгтӕ. Бамбӕрстам ӕй. Руслан, мӕнӕ кӕсын ӕмӕ уӕ хӕдзары цас сувениртӕ ис, нӕ? Фӕндыримӕ уӕртӕ ахӕм. Эту картину сделали вот мама и сестра. Марина и Диана. Они взяли его фотографию и заказали там специальная мозаика, там ее сами собираем. Они папе ничего не сказали, это им был подарок на день рождения. И тихо-тихо делали, так месяц целый делали. И на папин день рождения. Уый та балвар кодта Гиццойты Жанна. Ӕз ахуыр кӕнын райдыдтон фыццаг уымӕ, Дом пионеров куы бацыдтӕн, уӕд. Батрадз, ды архайыс фӕндыртимӕ. Гыццыл лӕппу куы уыдтӕ ӕмӕ дӕ мад фӕндыр куы ныппырх кодтай, уӕд ын ӕруади дыл, нӕ? Бахиойы хуымӕтӕджы нӕ уыди. Уый цымыдис дӕм касти, нӕ, фӕндыр куыд конд у. Цы дзы зары? Хиойы хъуыды дӕр чи ркӕндзӕн, нӕ мӕнӕ фӕндырмӕ ркӕсон, цы дзы и, Хъуыды бирӕ кӕны, фӕлӕ фехалын диссаг у. Ныртӕккӕ Ирыстоны иу цалдӕр стут мын афтӕ уӕ ӕнгуылдзтӕ ланымайӕн и, нӕ? Хъӕлӕстӕ зиногӕй кӕнын. Хъӕлӕсет мӕ ничи зоны кӕнын. Зӕуи тыххӕй мын ӕй ахуыр кӕнынмӕ хъавын, цӕмӕй сомбон куы нал уон, исчи, исчи дзы баззайа ӕмӕ хъӕлӕс чи скӕна, уый. Ды дӕр, куы зӕгъын, институттӕ каст нӕ фӕдӕ, нӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕхиуыл куыстай, нӕ, мӕнӕ Туламӕ ацыдтӕ, хиондӕр зӕронд мастертимӕ, нӕ, базонгӕ дӕ, стӕй мӕнӕ нӕхимӕ чи уыди, уыдон дӕр ма нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕ зындгонд, мӕнӕ скрипка Страдивари, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ фӕндыртӕй кӕмӕн дзырдтой, уый уыди Панасенко, нӕ? Дядь Миша, этот Байдасов, Байдасов сыхӕгтӕ уыдысты, Панасенко уый ахуыр кодта. Байдасов ӕй ахуыр кодта. Да. Ӕмӕ зӕронд мастертӕ гасмӕ чи уыдис, йӕ уыдоныл лӕгъстӕ кодтон Жанягру, дядь Мишӕимӕ ма базонгӕ кӕнут. Викторы зыдтон, уымӕн ӕмӕ мӕ фӕндыр дӕр Викторы конд уыдис, ӕмӕ дядь Мишӕйы базонгӕ кодтон, бакодтой уырдӕм. Нӕ сыхӕгты мах Михайловский сӕрмдонтӕ заводской. Кӕрӕдзи фарсмӕ цардысты, считай, что. Бауай-бауай кодтон уырдӕм арӕх. Уже мӕгуыр зӕронд уыди, бирӕ азты йыл цыдис. Ӕмӕ йӕ усӕн бафӕдзӕхста, ӕмӕ, дам, ӕз, дам, куы амӕлон, уӕд, дам, Батрадзӕн мӕ инструменттӕ ратт. Ӕз так дядь Миша инструменттӕй кусы. Зианы дӕр йӕ ус загъта, дам, авд бон, дам, ну, авд бон нӕ, фӕлӕ фараст, это уырыссӕгтӕм фараст бон куы вӕййы, уӕд, дам, фӕстӕ ӕрбацӕудзынӕ. Бацыдтӕн ӕмӕ равзар дӕхицӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, ӕмӕ Афтӕ кӕсын, мӕ уыйбӕрц дӕр нырма бӕргӕ нӕ кодтон, фӕлӕ кӕсын ӕмӕ инструмент чи у, нӕ бӕрӕг у, къухӕвнӕлд бирӕ куы вӕййы, нӕ. Ницы йын зонын, фӕлӕ зӕнӕгру бахъӕудзӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ та мӕхимӕ ӕрывӕрдтон, мӕхимӕ ӕрывӕрдтон ӕмӕ цыма дзы уыдис. Мӕнӕ гыццыл напильниктӕ, надфилтӕ нӕ хонынц. Ӕмӕ уыдонӕн афтӕ ну, паспортгонд этот. Афтӕ ракодтон ӕмӕ дзы ӕнӕхъӕн 100 рублей этот, это, дядь Мишей бар. Йӕ заначка уыди. О, ӕмӕ тетя Люба хуанди куыддӕр я нал хъуыды кӕнын. Мӕ жена, я говорю, тетя Люба, я говорю, надо дын, я говорю, дядь Миша жанмартӕй дын это 100 рублей рарвыста. Мӕгуыр скуыдта, Стӕй афтӕ бакодта. Ердӕм иннӕ дам ӕй бамбӕхстаид ӕмӕ дам я говорю, цы дзы мбӕхсын, я говорю, ӕз сӕ нӕ бакуыстон, цы дзы баззади, уыдон дӕхи сты. Ма куы рымбырд кодтон, в общем, инструменттӕ уже хицӕнӕй сӕрвӕрдтон, мӕн схъуыдис, вот Саша, мӕ дам афтӕмӕй дӕр сахӕсс. Мӕ жена афтӕмӕй нӕ авӕнд. Ӕмӕ уынынӕй, ома кусгӕ инструмент уыдис, фӕлӕ цы у, ӕмбаргӕ нӕ кодтон. Кӕддӕр, кӕддӕр, кӕддӕр афтӕ-иу ӕрцыдысты йе рсӕзонӕн иууылдӕр. Вот Метиловмӕ бацыдтӕн, Таймураз нал хъуыды кӕныс училищейы чи куыста директорӕй. А, ну, нырма гыццыл чызг. Таймуразмӕ бацыдтӕн, я говорю, письмо мӕм ныффыстул ӕмӕ Тулумӕ стӕй Ленинградмӕ дӕр. Ома, цыма, цыма училищейы кусын нӕ дзы куыстон, фӕлӕ зӕн, вот сотрудникӕн, зӕгъгӕ, вот на повышение квалификации ахӕм тедтӕмӕ. Письмо райстон, ӕз зымӕг нал фӕлӕудтӕн, же хъарммӕ, уже зымӕг сбадтӕн ӕмӕ Тулумӕ ныццавтон. Ӕрцыдтӕн директормӕ напрямую, а мӕнӕ бакасти мӕ, дам, отдел кадров, пропуск на целый месяц, ӕмӕ доступ ко всем цехам, все, что хочешь, мы же, я говорю, юных цех это маманахов, я монокалашта кам А остальное плотницкая работа, там любой плотник сделает. Фӕлӕ хъӕлӕстимӕ город мастеров Тула. Ерӕй дӕуӕй хуыздӕр чи зоны, Батрадз, ӕнцон куыст нӕу, нӕ? Нӕу, нӕ. Мӕнӕ нын дӕ бинонтӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ацы хӕдзары къӕсӕрыл чи нӕма ӕрбахызти, нӕ, уыдон сыхаг республикӕтӕй нӕ, стӕй мӕнӕ Ирыстонӕй дӕр цӕуынц. Адыгейы райдайӕм ӕви Дагестанӕй? Бирӕтӕ хсӕв рацӕуынц, ӕмӕ цӕмӕй райсомӕй ам уа, ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон фӕкусын ӕмӕ зын изӕрӕй, цӕмӕй изӕрмӕ фӕуон сӕ ремонт. Ӕмӕ мемӕ бадгӕ куы баззайынц, афтӕ, не дай бог, зӕгъы, аскуыст кӕн. Не дай бог. Мӕ я говорю... Иуӕй цӕстытӕ дӕр бафӕллайынц, нӕ? Стӕй... Ма, ӕз ницы бафӕллайын. Нӕ дзы стыхсын. Уыцы хъуыддаг дӕр дыл афтӕ фидауы фӕндыртӕ аразын. Стӕй ахӕм куыст у, Батрадз, ӕмӕ дзы мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нет предела совершенства, нӕ? Ахӕм хъуыддаг у, ӕмӕ йыл... Альбина, дыууӕ фӕндыры мын афтӕ куы кӕнай, дыууӕ фӕндыры. Ӕмхуызон нӕ вӕййынц. Ӕмхуызон нӕ вӕййынц. Мӕнӕ цот куы нӕ вӕййынц иухуызон. Вот афтӕ кӕныс ӕмӕ вот иухуызӕттӕ параллельно нӕ иу иннӕ фӕдыл нӕ фӕлӕ иу вот иумӕ сӕ кӕныс иухуызон алы фӕндырӕн йӕхи хъӕлӕс. Диссаг, нӕ? Нӕ, махӕн куыд нӕ зонын. Цымӕ дзы уд ис, уд, уыцы инструменты, нӕ афтӕ. Он отличный мастер. У него он, как я знаю, у него самые лучшие гармошки вот во всей сети. Я иногда хожу туда. Уже один голос сам наклепал. Папа мне очень помог, он объяснил, что как. Это сложное дело. Но тебе интересно, да? Да. Я сама мех делала. Да, несколько гармошек я, правда, сама сделала. Ну, под руководством, конечно. О, мӕнӕ не фсымӕр баздис, Вале, мидӕмӕ. Уазджытӕ ма нӕм. Уазджытӕ нӕм и уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ нӕй. Чочитӕ ма нӕм уазджытӕ, нӕ? Кӕй бони хорзӕх. Батикимӕ афтӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ афтӕ чындзӕхсӕвты концерт-иу ауыдтон, ну, Батраз Чочиев, зӕгъгӕ, диссаджы гармонист, фӕлӕ мӕнӕ мӕ хоимӕ йӕ цард куы баиу кодта, уӕд зӕрдӕйы зӕгъын Батикимӕ мӕнӕ ме фсымӕр куыд уый, афтӕ дӕн. Лӕппуйӕн хъуыддаг куы кодтам, уӕд ӕм бадзырдтон, мӕ зын Батрадз, мӕнӕ зӕн сабат скус. Мадам, цы хабар у? Мӕ зын мӕнӕ мӕ лӕппуйӕн хъуыддаг кӕнын. Ус-иу хъӕр ныккодта телефонӕй. Маруся, пинджак рӕвдздӕр райс мелка и сушевар. Нӕ дам мӕ уырны, ӕрхӕццӕ дам Иосиф рӕстӕг. Уымӕ цал хатт бафарстон мӕхӕдӕг дӕр. Кӕд, кӕд, кӕд. Уӕдӕ иу бинонты хуызӕн стӕм. Не, кӕм минӕвар, кӕм зад, цӕттӕ стӕм. Сымах ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр стут тынг музыкалон, уарзут ирон музыкӕ, ирон аивад. Ӕмӕ ам дӕр та уӕ хал схауди. Ам дӕр-иу, ам-иу арӕх мӕ хӕстӕджытимӕ ӕмбырд сты ӕмӕ та Батик, цӕй дӕ фӕндыр райс, бирӕ дын уарзӕм дӕ цӕгъдтӕ ӕмӕ та куы айвӕзта йӕ фӕндыр. Алы дӕсныйады дӕр нӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуы, уӕлдайдӕр артисттӕн нӕ, артисттӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ кафджытӕн нӕ, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ рацӕуынц пенсийы, нӕ, уымӕн ӕмӕ уый зын куыст у. Зын куыст у тынг. Батраз, Абаев Альберт, Плиев Джамбулат, Печенов Шалва, Цилов Тамерлан, Булатшев Алан, Плиев Алик, Козаев Батраз, ӕмӕ хӕрзаг дӕуӕн дӕр ӕхсызгон уыдис сӕ фенд, нӕ? Уыдон куы рацӕ цӕргӕсты, нӕ? Уӕдӕ Таймураз куы бадзырдта Булацаты иу кафт сыбыры, мӕ мӕнӕ акафӕм. Зын куыст у, бирӕтӕн сӕ къӕхтӕ рисынц, бирӕтӕн, бирӕтӕн. Кӕмӕн йӕ зӕрдӕ йын операцитӕ скодтой, мӕ зынӕг Уыдӕттыл ахъуыды кодтай, да? Фыццаг куы рацыдис, ирон театры уыдис, по-моему, Адӕм сыстадысты, мӕ украшение всей Осетии. Адӕм сыстадысты, елалай кӕнынц иууылдӕр. Я даже не ожидал, что вот так будет, честно говоря. Стӕй фӕстӕ День города куыддӕр уыди, стӕй Таймуразӕн йӕхи этот юбилей куы уыдис, уым дӕр. Сыстади зал иууылдӕр. Цасдӕр уже цалдӕр минуты лӕууынц ӕмдзӕгъд кӕнынц мах. Энергетика. Да, мах лӕууӕм. Батрадз, нӕ равдыст иумӕ райдыдтам, ӕмӕ мӕнӕн кӕронмӕ иу хатт дӕр загътай, сабыр цард куыд ралӕууа тагъд рӕстӕджы. Ӕмӕ дӕ куывтытӕ Хуыцаумӕ фехъусӕнт. Дуне сабыр уӕд, ӕмӕ уӕд фӕндырдзагъд дӕр уыдзӕн, ӕмӕ зарӕг дӕр уыдзӕн, ӕмӕ алцыдӕр уыдзӕн. Уӕд мӕ куыст дӕр фылдӕр бахъӕудзӕнис, мӕ архайд. Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ. Сымахӕн бузныг зӕгъӕм абон, мӕнӕ нын диссаджы дзаг фынгтӕ ӕрывӕрдтат. Лӕппуйӕн ма иу хатт дӕр арфӕ кӕнӕм мах дӕр. Сымахӕн та бузныг, Батрадз. Бирӕ азты ма афтӕ дӕ бон куыд уа адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнын. Стӕй мӕнӕ диссаджы куыст кӕныс, нӕ, уыцы фӕндыртӕ аразын, уый та у мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй лӕвӕрд у, нӕ? Уый алкӕй бон нӕу, фӕлӕ ды та иумӕ дӕ ныфс бахастай ӕмӕ уыцы хорз хъуыддаг дӕр кӕныс, ӕмӕ дын Хуыцау раттӕд бирӕ тых, нӕ? Бузныг, бузныг. Бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ ӕнӕниздзинад. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.